Pathian malsawmna i dong u. Eimau ut thu le hilo in, zingkâl in le kikhawm theilo in i um thut a. Hilele, ei u tak ahi Christian Fellowship Church ah kipawlkhawmte haw lak ah mi hilo, i veng sung ah mite haw ahi, a pha i tina ziak hilo in, eimau i hilo ziak un mi vangpha i hi nalai ui ka ti nuam a, mi vangpha i hi ua. Zia gual tawhbang ah vangphatna i chante haw hi Pathian geldawna leh Pathian naina i mat sêm sêm ding hi doi um ma ma zing ahi. Hipite haw ziakin i vak kikhawm khawm pona chu, i vak kikhu leh le a kikhute'n le nuam a kisa pua, i kiang ah umte'n le nuam a sa pua a. Ahinla Pathian chate i hi ua, Pathian in ei veng ding ahi ti hile taksang hitin, hipi a hât ma ma ziang ahile, zia hipi hât ma ma ziang chung ah thuneitu chu Pathian ahi ti kha i geldaw zing dingin doi um ka sa ma ma ziang a. Tulai Khristiante haw'n i la doi uh leh i la têl leu uh chu bang la hi tam i ti leh, van gam ngai la ahi tângpi ta. Pathian hepinate bep genlo van gam ngai late haw i hâsak tau a. A ziak chu tulai hun umdante haw, zan nitâk thugentute haw, a masa lam ah thugentute haw'n le gen tau a. Tulai hun umdante haw i mu tau a, i he tau a, bang hun a ding ka hi em ti i kihet tâk ziak un van gam ngai late, ahiloleh insung kuan bukim tak ah bit tak mai ah van gam tunna dingte haw leh thil chuam chuamte haw i ngaitua, i lungthim un a um gam ta, a pha ma ma ziang in ka gel a. Zia chu ahi zing lai ah chun suapite, ei uh Khristiante haw hin i het nuam ma ma ziang uh chu bang a hem i ti leh, thil nunung dingte, hun nunung rapture zaw tak leh ahiloleh rapture chu bang gual a hung um ding, rapture chu kichai leh kichai zing ahi diam, mihing hile i thi leh kichai zing, gawtmun kiti ah chule thagau chu ahileh bang khawksa sam de hem ti lam pang dan deu a ngainêpnate haw um ta hi ziakin tuni tak hun ah hin i thupi ding un thil nunung dingte ti hi i thupi ding un ka hung têl a, thil nunung dingte ti ahi i thupi ding uh. Bible châng Joel bung 2-na, Joel bung 2-na châng 1-na tawh châng 11-na bep bep hung sim ing ka. Joel bung 2-na châng 1-na. Zion ah pengkul mut un, ka tâng thiangtho ah chun patau aw sua un. Gam ah chêngte zosia lau in kithing tau hen, Lalpa ni hung tung ding ahi, Lalpa ni hung tung ding ahi ta ngal a, zia hi a nai tai. Châng 11-na hung sim ing ka. Lalpa'n a gâldo mite ma-âng ah a aw sua in, a sipai hon a tam nau e, a thupiak zawmte chu simsen gual lo ahiu. Lalpa ni chu a lopi hi, a tizat um na e, kua a hem thuak zo ding? I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n chan chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma thutak thil nunung dingte haw, la Bible in a gente haw, ka Lalpau ni hung tung ding a lau umdante haw hung gen ding ka hi ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei ah, la thu ahi bang tak ah ka gendaw ah ngaitha mipite haw zosia chun la thu chu ahi bang tak ah hethiam ah, tichu ka Khristian hinkhua hatsêmna ka mat theina ding un nang in ei panpi ah, la thu ei malsawm chiat in la malsawmna ka don uh ahi. He Pa, zia tak hung taikhawmte leh mun chuam chuam ah la thu ngaithatute haw zosia nangma'n damtheina hisêlna tawh amau pui a, la thu a malsawm ah, tichu, he Pa, zia khawvel buai umna tak tak kâl ahi, ka hinkhua ah Setan in panmun la mai lo ah, zia ka thiltuakteu haw hi nangma nai sêm thei ding nang in ka mau ei pui chiat intin, nangma mapuina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Lalpa ni hung tung ding ahi, ahi ta ngal a, zia ni, zia hi a nai tai, a ti. Lalpa ni i ti tak leh a gen ding dan a tam ma ma zing a, i Lalpa Jesu Khrista hung pian ni khu leh Lalpa ni ti in het in a um a. Ahiloleh, Aigupta gam a mite haw a gawt nite haw, a gawtnate haw Lalpa ni tung ti a gen dingin le a um a, tichun Lalpa ni ti ding a tam a. Cross a thi ah Setan gâl a zawna ni nikhua kha le Lalpa ni ti in a um kit a. Thiam i channa ding uh thawkitna ni tuni hile, Pathian ni ti hial in i lawm u, i mang u, Lalpa ni hi tho ahi. Chuleh rapture a hung ni ding chule Lalpa ni ahi. Chuleh kum 7 sukgentheina a hung sep ding chule Lalpa ni ahi kit a. Kum 1000 vai a hung hawm ding chule Lalpa ni, ti Lalpa ni ti ding chu tampi um ahi ti chu i hetsa hile le a vêl in he kit hitin. A bang chu hitaleh, tuni ahi i vak gen nuam chu, hun nunung ahi tâk ziak ah Lalpa ni a hung tung ding chu a nasa na e, a tizat um na e, kua hem thuak zo ding a ti pa hi haksatna hung tung ding a genna ahi. Zia chu thil nunung dingte lak ah chun a pang kha, ziaziak ah chun ziate chu le gen to dingin kisingsa i hi. Tukum, kum 2020 ah naupangte school kai kei pua nau ti kha, a kai kei pua ti thei ding khop a hung um ziang hi i ngaituanau kha la um kha lo ahi. January tarik 1 i lop ni ua khan zia gual lungthim ngaituana chu nei i um pua, ahinla hung tung a, tuni tuak to zel u. A leh kum kit thang kit leh bang a hung tung diam ti chu kuama chan i hetsau um lo ahi. Lalpa ni a nai ta, kua hem thuak zo ding, a ni chu hung tung ding ahi. Ziate haw hi Lalpa'n ama i naina ding uh ei tuaksak, ei musak dan in gen hitin. Thil nunung dingte khatna ka vak gen nuam chu thina. Thina i ti tak leh taksa thina genna ahi. Nang â ding leh kei â ding ah lei chung ah ka hinkhua matna nunung pen ding chu ka thi ni chu hung hi ding ahi. Zia thina hi a kichaina gual ah a gêl mi tampi um leu le dik lo ahi. Taksa thina kiti hi khawhetna bei ziang tina hilo ahi. Hung gen thak ing ka. Taksa thina ahi, khawhetna kiti kha bei ziang hilo ahi. Mihingte â ding ah chun zia chu hilo ahi. Thupuan bung 6-na châng 9 kipat châng 11 tiang haw khu i vak sim ahileh bangtin a gen em i ti leh, thina chu khawhetna bei ziang ahilo dan a kichianna dingin zia chu vak sim ing ka tin. Thupuan bung 6-na châng 9 kipat a 11 tiang ah chun hitin a kizik a: Chun teptena pangana chu a hun tham kit a, ziaphatchun maichâm nuai ah chun Pathian thu ziak leh a thugin uh a tukdet ziak ua tha umte thagau chu ka mu'n; amau chun aw ngai tak in, Aw Lalpa, thiangtho leh dik tak, lei ah umte chung ah ka thisan phubau chu la lo leh vaihawm lo ah bangchan um nalai ding la hem? ti'n a kiko ua. Amau chu puan vam a hun pe chiat ua, chuleh a kiang ua a suakchanpiteu leh a unauteu, amau gual ah tha hung um dingte chu a hung kim masang siau ngâk ta di dingin a hil un, a ti chu. Thina chun khawhetna a bei ziang pua. Lalpa, ka thisan phubau bangtik la ding la hem? tia phuba lâk ding ngâk la tun tun a khawhetna nei nalaite ahiu, tina hi chu. Bangchan um nalai ding la hem, bangchan a chung ua vaihawm lo um nalai ding la hem? ti in khawhetna a nei nalai ahi. La thi leh kichai ziang pua'n tin, khawhetna nei nalai ding. Thina i ti tak leh taksa leh thagau kikhen tina mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun khawhetna bei lo ahi. Tuzan hun ah hin poimaw ka sak ziakin thil nunung dingte ka hung têl ahi. Kidaw puai tin, nang le phat chan ngai unla, hetthiam gua unla, Khristian hinkhua bangchan hem bêk ah ei dopsâng ding ka doi, ka tup ahi. Thina kiti chu taksa tawh thagau kikhen. Jakob bung 2-na châng 26-na i sim ahileh a gen ta maw, taksa thagau um lo chu a thi, a ti kha, zia kha hi mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ahinla i thi tak leh hukdamte thagau chu Khrista kiang in a chia ngal ua, Paradis in, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 23-na châng 43 kha i sim ahileh, i Lalpa Jesu Khrista cross a thi lai a, a cross kiang, ama thina kiang ah cross a mithipa kha, gitlo kisik ah hukdamna changpa kha, Jesu'n, Ti tak zet in ka hil la hi, tuni'n ka kiang in Paradis in um ta'n la, a ti. hukdamte thagau chu Paradis ah i Lalpa Jesu Khrista tawh um khawm ahi tau ti kichian tak mai in i mu ahi. Philippi bung 1-na châng 23 khu le sim leu chin a gen a. Ziaziakchun, gingtute taksa leh thagau chu rapture ni tiang â dingin khen in a um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thessalonikate thotkhatna bung 4 châng 13 ah kipat 14, 18 tiang bang khu sim le chun uh a gen chian ma ma zing ahi. Gingtute, piangthak chate thagau chu tawh a taksau chu rapture nikhua tiang â dingin khen in um ahi. Zia hi thawkitna masa, gingtute rapture i ti tak leh gingtute thawkitna kha hi sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thupuan bung 20-na châng 14 a kipat ah 16 khun le a la gen chian ma ma zing ahi. Tichun, i taksau leh thagau ah chu Pathian chawihoi ah lopina pia dingin hung kigawm khawm kit ding ahi. Dan ah Thupuan ka gen pen, Thupuan bung 20-na châng 4 a kipat châng 6 tiang khun hi zaw ahi. I taksau tawh i thagau ah chu Pathian lopina pe dingin hung kigawm khawm kit ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tha um ma ma zing. Dan ah khan le la ni sa tau kha la. Philippi bung 3 châng 21-na kha, bangkim ah thu na um thei ziakin i taksau hi lopi ah hung siam intin, tichun ama lopina pe dingin hung siam ding ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 15-na khu le i sim ahileh, hoi tak mai in, kichian tak mai in ei la gen piak a. Châng 35 kipat ah 44 tiang hin le a la gen a, hilele, châng 50 kipat 54 tiang hi hung sim ing ka. Korinth thotkhatna bung 15, châng 50 kipat ah hin, 51 kipat hin hung sim ing ka, 54 tiang. Ngai un, thuguk hun hil ding ka hi, i leng un thi khel puai tiu. Ahin pengkul chu a hung git phat leh mitphet kâl sung bep ah thakhat ah i leng un sukdanglam in um chiat hitiu. Pengkul chu hung gi ding ahi ngal a, ziaphat chuleh mithisate chu a mangthai thei talo ding ah kaithaw hi'ntiu in, eihaw le sukdanglam in um chiat tai tiu. Zia taksa muat thei hin muat theilona chang intin, zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a. Tichun, zia taksa muat thei hin muat theilona a chan a, zia taksa thi thei hin thi theilona a chan phat leh thina chu zawna'n a val zo tai, a ti. I taksau tawh i thagau kha gopkhawm kit ah, lopi tak ah siam ah um ah, Pathian chawihoi dingte i hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. I gen tâksa gual ah chun, zia rapture hun sung masang sia hi gingtute taksa thite chu a thagau tawh a taksau chu a kikhen ahi. Ahinla, i Lalpa Jesu Khrista tawh um khawm, hukdamte thagau chu Lalpa Jesu Khrista tawh um khawm leh kipâk tak ah kipawl khawm zing ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Taksa thawkitna chu um intin, hukdamte chu kumtuang hinna chang dingin tho kit intin uh, Pathian tawh um khawm ah kikhen kit talo ding, Pathian tawh um khawm ah kikhen kit talo dingin um ding ahi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu Rom bung 8-na châng 10-na, 11-na i sim leh le ei gen piak a, Korinth lekhathot panina bung 4 châng 14 khu le i sim leh ei gen piak ahi. Ahinla hukdam hilote, hukdam hilote chu vaihawmna kumtuang ah gawt ding ah tho kit ding ahiu. Lau um ma ma hi, amau â ding ah chun thâtda le um ma ding ahi. Amau chule tho kit intin uh, piangthaklote, tuni a thite haw chu a thagau chu gawtmun in gawt in a um ta. Jesu Khrista'n mi hausapa leh Lazar chanchin a genna khan i mu chian ma ma ziang a, gawt in a um ta. Zia gawt a um pen chu thawkitna a nunung zawk ah chun a taksa tawh a thagau chu zopkhawm kit hi'ntin, tichun kumkhawtuang ah Pathian tawh kikhen ah gawtmun ah um dingin tho kit ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Daniel bung 2-na châng 2-na khu i sim ahileh, a pani ni â dingin a gen chian ka sa ma ma zing a, vak sim ing ka. Daniel bung 12na, châng 2na ah hin a pani ni â dingin a gen chian ka sa ma ma zing a, sim ing ka. Daniel bung 12, châng 2. Mi tamtak leivui a la suak ta, a leimusate chu hung khanglo ta'n tiu in, khenkhatte kumtuang hinna chang ding leh khenkhatte kumtuang zachâkna leh mualphona chang ta'n a, a ti chu maw. Mi tamtak i musate a ti kha, mi himhim a thisate, piangthak le piangthak lo le a gen a. A gen zomna chun, khenkhatte kumtuang hinna chang ding a ti kha piangthak chate ahi a, khenkhatte kumtuang zachâkna leh mualphona chang ta'n a, piangthak lote chan ding zia chu ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Piangthak lote haw chu thawkitna nunung zaw ah chun thokit intin uh gawt dingin um ding ahiu ti chu i Bible in kichian tak mai in ei gen piak ahi. Amau chu thokit intin uh, lalchutpha vang vaihawmna masang ah chun ding intin uh, zia zaw tak chuleh mei leh kât kumkhawtuang kihen meidil ah chun pailut ah um ding ahi tau ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thina, thil nunung dingte lak ah khatna chu thina ahi. A panina chu kochuamte lâktona. Thil nunung dingte Bible a genna a panina chu kochuamte lâktona ahi. Zia chu bangtik ahi diam i ti leh rapture i ti kha ahi. Kum 7 sukgentheina kha huaise ma ma ziang ding, haksa ma ma ziang ding ahi ziakin, zia sukgentheina chu a kochuamte tuak ding i Lalpa'n a phal pua. A thisan a tatsate'n zia gual gentheina haksatna tuak ding uh chu a phal pua. Zia masang ah chun rapture, kochuamte haw chu lâkto ah um ding i hiu ahi. Suapite, nang la pang na di. Tuni a Pathian thu ngai ngai ngal a nusia in um kha leng chu a lau um ding e, lau um ma ma ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista sukgentheina, kum 7 sukgentheina masang ah chun suam lak in hung intin, a kochuamte haw chu hung pui kit ding ahi. Thessalonikate thotkhatna bung 4 châng 16 i sim leh a gen chian ma ma ziang a. Zia bep chu hilo in, Tita bung 2na ah hinle a gen a, vak sim ing ka, zia pen hi. Tita bung 2na châng 13na chun hitin a kizik a. Tita bung 2na châng 13na. Kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a, a ti chu. Kinepna, ei Khristian piangthak chate kinepna chu i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding, lei ah hung kitna ding kha hilo ah, sûm lak ah hung kilâkna kha maw, ngâk dingin ei hil a, a ti. Zia hi ei kinepna, i Lalpa Jesu Khrista ei pui ding ah hung ding ahi ti a kichian ma ma zia. Zia ni phat chuleh, a thisate chule a taksau tawh thagau ah chung kizop kit intin, ei uh hing leh dam ah a umna lai i um uh hi chun ziate chule siam danglam, lopi taksa siam danglam ah um ding i hiu ahi, thupi ma ma zing ding ahi. Jesu'n Johan bung 14 châng 1 a kipat châng 3na haw a gen gual ah khu, ama umna um ding ah ei hung pui ding ahi tai. Ama chu ei umna ding mun siam a chia ahi, zia mun ah chu um dingin ei hung pui ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Korinth lekhathot pakhatna'n le a gen a, Thessalonika thot khatna in le a la gen ahi. Zia ni hun phat tak chuleh bang gual in a um diam ti leh, zia hun phat tak chuleh lâkto ah kochuamte, lâkto ah um phat tak leh, lei chung in kum 7 sukgentheina huaise ma ma ziak um intin, zia sukgentheina a um sung ah chun van lam ah kochuam lâkto ah umte haw chu kipâkman piakna, vaihawmna, hukdam chate vaihawmna, lei chung ah i nasep gâl, tuni a i thawlawm thawteu, i thiltuakteu haw hi Pathian in kilawm tawk a sak dan chu tawh kituak ah kipâkman ei la piakna hun um ding ahi. Thupi ma ma zing, tha ma ma zing, kochuamte â ding ahi zia chu. Tuni la thilbawl, la nasepte hi la lung a awi tawk na em? Kei le ka lung a awi tawk na e. Taksa dan tak ah chun gen dingin le min le gen ding hau intin, ken le gen ding hau ing ka tin. Sum leh pai, ahiloleh nopsakna hawl kihi hen la, van lam ah lopinate chu thil phalo kihi leh chu zia vel hin ki um lo mai thei ahi. Ahinla, Pathian in ei doina, ei koinopna, ei sepsak nopte haw chu sepdaw ahi theina ding ahi phot ahileh ti in pan i lau ahi. Kua he sum leh pai haksa sa law ah, sawm ah pakhat a tawm lai ah chu piak nop a na chu chêng 10 lak ah chêng 1 piak chu haksa puai, 100 lak ah 10 piak chu le haksa nai puai. 10,000 lak ah 100, 1,000 hung piak ding, 1,00,000 lak ah 10,000 hung piak ding kua he nuam tenten. Taksa dan tak ah chun piak ut um lo ahi tai. Ahinla ei pepa ama zia 1,00,000 lam tiang ei pepa kha ama hi ti hechian bep gen lo a, zia ka thilpiakte hi tawh kiguat a aman ni khat ni leh kipâkman ei pe ding ahi ti hetia dingin a thanop um ahi. A thanop um talua ahi. Nupi khat sawm ah khat piak a thanuam talua, sawm ah khat a piak leh chêng 9 val nei thei mawng mawng. Tawp ah chun kochuam lawipate kiang in a va chia, sawm ah pakhat piak ding la ti ua. Sawm ah pakhat ka piak ahileh chêng 9 val ka nei thei mawng mawng pua'n, ka insung kitodel theilo ka hi tai, ti in a va gen ahi chu. Ama chun a nei zosia khate kha chêng 10 a tin, chêng 10 a tin leh piak zing leh maw, chêng 9 a tin lo leh chu piak ding um ti nai zing hi'ntin, a la hekhial kha le ahi ama chu maw. Hekhial tawk leh le pe thanuam lo hileh chu zia tiang tiang chu bawl lo ding a chu la. Pathian in i piak dan, i nasep dan tawh kiguat ah kipâkman ei pe ding. Kochuamte lâk to i hi tak ua leh, lei chung ah sukgentheina kum 7 um sung ah chun kipâkman hawmna um ding ahi. Nang bang gual la kinêm em? A pathumna dingin, thil nunung dingte Bible in a la gen, a pathumna ding ah ka vak gen nuam chu sukgentheina hun. Sukgentheina hun ka ti chu tua kum 7 sukgentheina ka gen gen chu ahi. Kochuamte lâkdaw zaw ahi tak leh, migilote chung ah dik tak ah vaihawm ding pa chun, Pathian chun vai hung hawm ding ahi tai. Zia ni chu ahi, Lalpa ni chu a lopi hi, a tizat um na e, kua hem thuak zo ding a ti kha zia ni chu ahi tai. Lalpa ni hung tung ding ahi, ahi ta ngal a, zia hi a nai tai a ti kha zia ni hi ahi tai. Kum 7 sukgentheina chu a nai tai ti chu kichian tak mai i heu ahi. Tu khawvel buaina sâng ahi, buaina huaise zaw hung um nalai ding, hung tung nalai ding ahi. Kum 7 sukgenthei, rapture zaw tak leh a buai ding dan, a haksat ding dan chu, suapite, haksa talo zing, genthei um talo zing ding ahi. Pathian in a lungnatna vaihawmna chu hun bun tha ding ahi. Daniel bung 12na châng 1na chun hitin a kizik a, vak sim ing ka. Bung 12na châng 1na chun, Ziaphat chuleh Mikael, lal thupi tak leh la mite hukdokpa chu hung kipan ta'n a, khawvel ah mihing a um lim ah kipat tung kha nailo buaina hung tung in a, himaleh lekhabu ah min kizik a mu taphot uh la mite zosia chu hukdaw in um ta'n au, a ti chu ma. Piangthakte haw zosia chu lâkto in um ta ding. Hilele, haksatna pen chu khawvel ah mihing a um lim ah kipat tung kha nailo buaina hung tung in a, a ti chu. Tu buaina hile hi ta di aw ti ding khop a um. Hile zia chu nêp talo ding ahi. I Bible in a gen hi tawh, nêp talo ding ahi. Khawvel ah mihing a um lim ah kipat ah tung kha nailo huaisia hung tung in a, Lalpa lungnatna nikhua, kum 7 sukgentheina a um tak zia chu hung um ding ahi. Jeremia bung 30 châng 7 sim le chun a la genna lai ahi. Huaisia ma ma ding ahi. Zia sukgentheina huaisia tak hi i Lalpa Jesu Khrista taksa ngei ah khawvel ah hung kum kitna'n hung zui ngal ding ahi. Zia chu dan lam leh thil umdan neucha khat vak gen be nalai ing ka tin, hile a ban vak gen zom zaw ta'ng ka tin. A palina ding ah chun thil nunung dingte a palina chu bang ahi diam i ti leh, Jesu taksa a hung kitna, kum 1000 vai a hung hawmna ding, lenggam vaihawmna hung tung ding chu ahi a palina chu. Zia sukgentheina kichai chai ah hin Khrista chu taksa ngei in khawvel ah hin hung kit intin, David lalchutpha chu hung lua ding ahi. Zia sukgentheina hile a haksat bêk set ziak ah ni 30 sukchom in a um ahi. Dan leh a Bible chângte haw tawh a gen nalai hitin. A bang chu hitaleh, kum sâng lenggam vaihawmna i Lalpa Jesu Khrista'n a tak tak in David lalchutpha kichun vai hung hawm ding ahi. Chanchinpha Mathai ziak bung 25, châng 31 kha i sim ahileh a gen a. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 1na châng 32 khu le i sim ahileh a la gen ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n David lalchutpha chu hung lua kit ding ahi. Tichun, khawvel ah hin i Lalpa Jesu Khrista chun kum 1000 vai hung hawm ding ahi. Thupuan bung 20na khu i sim ahileh detail in a la gen nalai hi. Zia hun ah hin gingtu a thokit masate haw maw, rapture a thokitte haw kha tawh kum 1000 chu i Lalpa Jesu Khrista'n vaihawm khawm ding. Kuate chung ah vaihawm ding? Israelte haw leh namdang umte haw zosia chung ah chun vaihawm ding ahiu. Vaihawm ding i hiu. Zia zaw tak chuleh ei uh Khristiante i vangphat dan uh chu maw, kum 1000 chun sung chu Israelte haw leh namdang kum 1000 vaihawm piak ding i hiu a. Zia bep chu hilo a, hun hung chia zel ah chun vansawlchâkte vaihawm piak nalai dingte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Thupi ma ma zing i hiu. Lopi ma ma zing i hiu ti i kihetmil lo ding uh ahi. Ezekiel bung 37na, châng 21 a pat khun 28 tiang khu sim le chun uh, Israelte haw chung ah vaihawm ding i hi dan a la gen ahi. Zia kum sâng vaihawm hun sung ah hin bang gual thil a um diam i ti hileh, Khrista dodalpa, Antichrist kiti sek pa kha maw, Khrista dodalpa leh jawlnei lemte haw zosia chu paitha intin, kân in um intin, khawvel ah kipat ah hin nawdok in um intin, nawmang hi ding ahiu. Zia kum 1000 hi Pathian in Israelte â ding ah a la tiam, a thutiam guitunna kha le hung hi ding ahi. A thuamat lona ziak ua gam ua pat nawdaw a um ah, genthei haksatna a thuak ah a umnate haw kipat kha a gam ua a pui kitna, a gam ua nuamsa tak mai a koi kit hun, tu khu le um gual ah kilang ah chu maw, Israel gam khu et ahileh, hilele, zia kum sâng lenggam vaihawm tak hileh, Eden huan nuam tak mai Israelte â ding ah chun a diak in amau â ding ah chun um nalai ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun ah hin thil bangkim bukim ta'n tin bep gen lo ah chun, damsawt hun kha le hung hi kit nalai ding ahi. Kum 1000 lam lamte dam kit ding ahi zia tak ah. Zia kum sâng vaihawmna kiti sung ahi. Kum sawt pipi dan nuamsa tak mai um ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun ah hin sakeibakneite chun bu pawl ne ta'n tin uh, thangchomte haw chu tawh nausente haw chu kihel ta'n tin uh, maw, sa le sa le kine tua talo ding, nuam tak mai um ding ahi ti nai chu. Zia hun ah vaihawm ding chu kochuamte, lâkto a la umte kha hi ding i hiu ahi. Thanop um ma ma zia. Zia gual, zia tâk ding ah chun i kisa ding ahi. Isai bung 11na kha la sim le chun tu i gente haw kha gen intin, Ezekiel bung 36na haw kha le sim leng a la gen chian intin. Chun zia hun tawpna, kum sâng vaihawmna hun tawp tak hileh, Setan kântam ah um pen chu thadok kit in um intin, hun chomcha dingin thadok kit in hung um ding ahi. Thupuan bung 20 châng 7na khan a gen ahi. Hun chomcha dingin thadok dingin hung um ding ahi. A pangana dingin, thil nunung dingte a pangana, paguk ahi ka gen guat, a pangana ding ah chun, a mangthaite vaihawm piakna, piangthaklote vaihawm piakna ahi ta zia hi. Kum sâng vaihawmna kichai phat phat leh Setan chu chomcha thadok dingin um intin, Setan chun pan nasa tak mai in hung la intin, khawvel ah mite haw zosia chu Khrista leh Israelte haw do ding ah chun hung chial intin, tam tak mai le hung chialdok ngei intin, hung thêm zo ngei intin. Ahinla, i Bible in a la genna chun ngainat khawpi a ti. Zia khawpi do ding ah hungte haw zosia chu bangti ding ahi vem i ti leh, van ah kipat mei leh kât kâng hung kia intin, zia chun kâng tum sek sek ding ahi. Thupuan bung 20na châng 9na khu i sim mai kichian tak mai in ei genpiak ahi. Kâng tum sek sek ding ahi. Ziaphat tak chuleh, Setan chule mei leh kât a kâng, meidil ah chun pailut in um ta ding ahi. A kumtuang mun ding ah chun pailut ah um ta ding ahi. Thupuan bung 20na châng 10nate haw, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 25 châng 21te haw kha i sim hileh a gen ahi. Tichun Khrista mi zosia vaihawm piakpa chun, a lian a neu a thokitte haw zosia chu lalchutpha vang vaihawmna chun vaihawm piak ta'n tin, zia tak chuleh kumtuang kihen meidil ah chun pai ah um ding ahi tau ahi. Zia piangthaklote haw zosia, hukdam hilote haw zosia hile taksa thokit ngei in, a thagau tawh gawmkhawm a um in vaihawm piak hi ding ahiu, gawt ah um ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Johan bung 5na châng 28, 29 haw le i gen leh a sim leh gen chian ma ma ziang a, amau chu bangkim hetei kawm ah mei leh kât ah gawt ah um ding ahiu ahi. Haksat ding dan chu maw, thil bangkim he zing kawm ah kha mei leh kât ah kâng meidil ah chu gawt ah um ding ahi. Haksa ma ma ding ahi. Mathai bung 25, châng 21te haw, Thupuan bung 20na châng 11 a pat 15te haw kha i sim leh a gen ahi. A pangana ding leh a tawpna ding ah chun, a pagukna leh a tawpna ding ah chun, thil nunung dingte tawpna chu kumtuang ahi, kumtuang. Zia kum sâng kichai tak leh i gen gual ah chun Setan chu chomcha thadok hi'ntin, chuleh ginglote vaihawm piak in, piakna in zui ngal ing ahi ti i gen u. Amau chu a kumtuang mun ding uh chun kihen meidil ah chun sawl ah um ta ding ahiu ahi ti i gen le i gen tai. Zia chuleh hukdam chate haw chule kumtuang mun ding uh, i kumtuang mun ding uh Pathian lopina chang kawm in lût ding i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khawvel hi kângtum intin, lei thak leh van thak in hung sâng ta'n tin, van ah kipat chun khawpi thak maw, van khawpi thak hung kum suk intin, zia hi i hetchian sêmna dingin vak sim ing ka Bible châng, Thupuan bung 21na, châng 1na leh châng 2na hung sim ing ka. Thupuan bung 21na, châng 1na leh châng 2na. Van thak leh lei thak ka mu'n, van masa leh lei masa kha a bei tau a, tuisuagiat le um ta puai. Khawpi thiangtho Jerusalem thak chu monu a pawsal â ding ah kichei gual ah siam tupsa van ah kipat kitawl suk ka mu'n, a ti. Zia hi ei gingtute, Khristian piangthak chate kumtuang mun ding chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thanop um ma ma zing ahi. Mithiangthote umna ding chu hita ding ahi. Zia mun ah chun Pathian tawh, chuleh eihaw khat le khat kipawlkhawm in nuamsa kumkhua tuang ding i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nuam tak in kipawlkhawm zing ta ding i hiu ahi. Johan bung 17 châng 3na'n le a la gen ahi. I Lalpa Jesu Khrista chun a hukdamna nasep chu sêm bukim ta ahi ziakin, zia mun ah chun zia thuneina chu Pa Pathian kiang in pe ta ding ahi. Zia chu Korinth khatna bung 15 châng 23 pat 28 khu i sim ahileh a gen chian ma ma hi. I Lalpa Jesu Khrista'n thuneina chu Pa Pathian kiang in pe ta ding ahi. Zia mun ah chun Pathian pakhat a pathum, Trinity gingte i hi ua. Ziate chun kumtuang kumtuang in vaihawm ta nau ti Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 28 khun ei la gen chian ma ma zing ahi. Ziate hi khawvel mite het thei ding ah kigen thil nunungte chu ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tun tâk ah hin sûn in i kikhawm thei pua, ziaziak ah chun nitâk lam bep kikhawm ihi, a hung sawt thim a, hile kihethiam intin. Thil nunung dingte i gen u. Mihingte â ding ah chun khawvel ah a nunung pen ding chu taksa thina hi ahi. I gen zo ta. Ahinla zia hi khawhetna bei ahi pua, chuleh taksa thawkitna chuleh um ngei ngei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A panina chun, zia taksa thawkitna i ti chu rapture i ti tak ua chuleh um intin, kochuamte lâktona ti in le het in a um a. Tichun piangthakte bep taksa thokit ding ahiu ahi, zia hun ah hin. Piangthak a thilote haw chu sukdanglam ah um ding, lopi taksa siam ah um ding i hiu ahi ti i gen a. Pathumna ding ah chun kum 7 sukgentheina hung zui ngal ding ahi. Zia sukgentheina hi huaise bêk sek ding ahi ziakin Pathian in a kochuamte chu zia chu tuak lo dingin ei la to ding ahi. A huaisiat ding dan a kigenna vak simna la hitin, kinawpui tin ka ti sa hi. Daniel bung 12na, châng 11na hin hitin a kizik a. A ni hi a la tepte le chin uh, a ni hung kibang lo ding ahi chu hung gen chian ding ka hi. Daniel bung 12na, châng 11na chun, nisin hâlmang kithoina lâkmang ahi a, hi buakpa kidak um tak tundaw ahi ah kipat in, ni 1290 hung um in a, a ti. Ni 1290 hung um in a, a ti. Zia sung hi sukgentheina huaise ma ma zing a tun ding a la kigenna ahi. Zia ma ma hi Thupuan bung 12na ah chun, châng 6na'n a la kigen a, hung sim ing ka. Thupuan bung 12na, châng 6na chun hitin a kigen a. Bung 12na, châng 6na chun, chun, Thupuan bung 12 hilo zaw bang a, ka Bible a lui zaw ka khan ka vak zik a, zia pen hin ka vak zik kha pua. Bung 24, châng 15, bung 24 hilo. Hi, Thupuan a pen hi a Bible châng ka vak zik khial kha, i group un hung gen kit ding ka tin. Zia hin a ni zat hi a kibang lo deu in a hung um a, a ni a hung tawm zaw. Bang ziak ah a ni hung tawm zaw ahi em i ti ahileh, ni 30 in a kikhe zo a maw. Zia sukgentheina um ding hi ni 30 in a kikhe zo a, mak ma ma zing. Bang ziak ah ni 30 sek chu kibang lo ah um zing ahi tam i ti ahileh, thil dang ziak ahi pua. Zia sukgentheina chu ni 30 tiang chule kizomna lai in um ta hen lang hileh, khawvel ah mihing um talo ding ahi a ti tawp ahi chu. Sukgentheina huaise ma ma zing ding ahi ziakin, zia chu Chanchinpha Mathai ziak hin a la gen chian ahi. Hung sim ing ka, zia pen chu Chanchinpha Mathai in a la zik, bung 24na. Chanchinpha Mathai in a la zik, bung 24na, châng 21 leh 22 hi hung sim ing ka. Buaina nasatak hung tung ding ahi ziakin, zia gual himhim chu lei chung siam lim ah kipat tu tiang ah hin um kha nai pua'n, um le um kit talo ding ahi. Zia ni chu sukchom hilo vang leh, a ti chu. Zia ni chu sukchom hilo vang leh mihing kuama a suakcha um lo ding ahi. Himaleh, têlchuamte ziakin zia ni chu sukchom hi ding ahi, a ti chu. Zia ni chu sukchom hilo vang leh a hung ti chu maw. Zia hi ni 30 sukchom a hung um ahi. Bang ziak? Têlchuamte, Israelte â dingin amau jâl in ahi. Israelte haw a hin theina ding uh leh a bit theina ding ua chun amau khualna in a ni chu sukchom in a um ahi ti kichian tak mai in i mu ahi. Haksat ding, huaisia ding, Lalpa ni hung tung ding a huaisiat dan a kigenna ahi. Zia zaw chun kum sâng lenggam i gen kit a, kum sâng lenggam ah chun Khrista vai hung hawm intin, piangthak cha kochuamte lâktona pang zosia kha le vaihawm khawmpi dingte hung hi ding i hiu ahi. Zia kichai chai ah chun mangthaite gawtna, maw, piangthaklote vaihawm piakna hung um ngal ding ahi. Lalchutpha vam ah i Lalpa Jesu Khrista kichun vai hung hawm ding ahi. Zia chu a kichai chai leh, a mangthaite chu kumtuang kumtuang ah gawt a umna ding uh meidil in chia ta'n tin uh, piangthakte haw chu Lalpa kiang ah kumtuang ah um ta ding i hiu ahi. Zia chu i Bible in hun nunung ahiloleh thil nunung dingte nang leh kei het thei ding a gente chu ahi. Ziaziak ah chun ziate haw hi ngaitua thak thak in, i Khristian hinkhuate haw siam thak in, hat zaw sêm in i hinkhua mang to hitiu. A thu i gen thâkteu i hetthiam u, i Khristian hinkhua siam phat a um thei ngeina dingin i Pa'n i chan chia chun ei malsawm piak ta inla, chun gen ing ke, ka kipâk e.